Pamiarsa, ritepengan sakadi mangkin kaaptiang para krama pradnyan dados konsumen. Malarapan medalang perjanjian, yening konsumen ngarepin pamurugan, mangda digelis nguningayang majeng lembaga konsumen sane wenten. Manut akademisi Luh Nila Winarni, kakantenang durung samian krama uning indik kawentenan hak miwah kewajibanipun sakadi sane ngranjing ring Undang-Undang Perlindungan Konsumen. Parindikan punika kacihnayang ring serahinanipun akeh kapanggihin perjanjian kontrak sane nenten anut. Dane taler maosang kajantenang samian angga bebas antuk makarya perjanjian saha nentuang daging perjanjian, nanging kawentenan punika prasida ngeniang perjanjian anyar sane nenten munggah ring BW utawi KUH Perdata Warisan Belanda. Nila ngwewehin ring perjanjian baku, sepatutnyane makarya perjanjian pantaraning samian prakanti ring ajeng arep notaris. Nanging ring pamarginnyane perjanjian baku sakadi kredit sane wenten ring lembaga keuangan miwah finance, indik daging perjanjian wantah kakaryanin olih pihak pertama utawi kreditur. Dibuat oleh sepihak, tidak dibuat oleh dua pihak, ditentukan oleh satu orang. Misalnya, kalau perjanjian kredit bank oleh banknya, perjanjian pembiayaan konsumen oleh finance. Kemudian juga adanya fidusia, kan begitu. Kemudian adanya perjanjian online seperti sekarang, by internet, kemudian Facebook, ya, WA, kan begitu. Nah, sekarang timbullah permasalahan bagaimana perlindungan konsumen. Muncullah Undang-Undang Perlindungan Konsumen Nomor 8 Tahun 99. Tiosan punika, Koordinator Komisi Komunikasi dan Informasi Badan Perlindungan Konsumen Nasional, BPKN, Arif Safari maosang, indik keberdayaan konsumen Indonesia kakantenang kantun kirang. Ring warsa 2018 wantah 40,41 saking angka maksimal 100. Kawentenan pitu indikator sane kaselehin, kakantenang kalih indikator katureksain kantun kirang, inggih punika indik undang-undang taler mapanguning indik lembaga BPKN saha perilaku pengaduan. Dari perilaku pengaduan itu, nah, ini ada beberapa hal. Pertama adalah tadi masalahnya, waduh, katanya birokrasinya panjang, ya, ribet gitu ya, itu salah satunya. Tapi memang tidak lepas juga dari masalah kultur, Mas, ya. Kultur budaya kita, kultur masyarakat kita, kalau misalnya kecenderungannya adalah apa? Nerimo. Itu semua di Indonesia, ya, kultur itulah, ya. Sehingga kalau kita misalnya mau komplain segala rupa, masih ada rasa gak enak, ada rasa ewuh-kewuh gitu. Itulah yang terjadi. Duaning asapunika, Arif ngawewehin kawentenan pakaeng konsumen sayan nincap sakadi sane ngranjing ring BPKN nyabran warsa. Ring warsa 2017 kapanggihin 109 pakaeng, warsa 2018 antuk 129 pakaeng, saha taler ring warsa 2019 ngantos Oktober kapanggihin 1190 pakaeng. Jaya Kusuma, Bali TV.